Pandaikah kau mencari yang halal mizi sekarang? Pandai sudah? Nah, okey. Nak cerita dulu, kan? Okey. Kemudian kata musannif dan lain-lain lagi. Nah, itu contoh saja ya. Itu contoh saja. Padahal dalam keadaan mizi keluar daripada kejahilan, meninggalkan yang haram dan sebagainya. Nah, keseluruhannya dia memilih yang halal. Jadi mana-mana yang haram, mana-mana yang bercanggah dengan syariat, dia tinggalkan semua. Okey. Kemudian kata musannif, yang mana semua ini adalah perlu untuk melindungi asas kesihatan. Jadi yang dibilang tadi, makan, minum, berpakaian, berkahwin, dan banyak lagi sebenarnya, kan? Tapi khususnya makan, minum, berpakaian, berkahwin, semua ini adalah perlu, katanya. Adalah perlu ai keperluan. Adalah perlu ai keperluan. Keperluan untuk melindungi asas-asas kesihatan. Apa maksud keperluan untuk melindungi asas-asas kesihatan? Nah, secara mudah fahamnya, inilah keperluan kita untuk hidup dan boleh melakukan aktiviti-aktiviti kehidupan itu sendiri. Nah, itu jika kau tidak makan, kau tunggu mati saja bangkil. Kalau kau tidak minum, kalau kau tidak makan 3 hari, 7 hari, maka kau menunggu mati saja. Kalau kau tidak minum 3 hari, berlaku dehidrasi, maka kau pun tunggu mati saja. Nah, di sana menunjukkan makan dan minum itu keperluan asas. Fahamkah? Begitu. Nah, kemudian lanjut lagi pakaian. Nah, pakaian juga merupakan keperluan asas. Jika kau tidak berpakaian, atau kau berpakaian, kau tidak berpakaian, berarti kau bogel-bogel gitu kan. Nah, bebetnya seperti apa? Kan? Seperti kambing saja. Ya kan? Seperti sapi saja bebetnya itu. Nah, kalau perempuan itu seperti butterfly terbang saja, kan? Nah, jadi pakaian itu merupakan keperluan. Hanya saja keperluan itu mengikut syariat atau tiada, begitu. Kan? Ada orang mengambil keperluan tanpa mengikut syariat. Nah, berpakaian juga dia. Kan? Tapi masya-Allah, la haula wala quwata illa billah. Nah, itu kan? Nah, ada orang yang berpakaian itu mengikut syariat, mengambil keperluan pakaian itu mengikut syariat. Subhanallah. Kan? Walid ada tengok satu video, bukan satu video, di mana ya? Di France. Di Perancis. Ini komuniti muslim wanita yang yang berada di jalan-jalan, dipanggil, mempromosikan hijab. Ya kan? Mempromosikan hijab. Nah, panggil, sudi tak kalau kami nak pakaikan begini-gini. Orang putih yang bertatu sana, bertatu sini, pakaiannya pun kan macam bogel saja. Ya kan? Nah, akhirnya dipakaikan hijab, dipakaikan dia hijab. Nah, apabila dipakaikan hijab, nah dia tengok sendiri cermin, dia menangis. Jadi ditunjukkan di cermin kan, setelah pakaikan kepada dia, kemudian dikasih dia tengok cermin, dia pun menangis. Orang tanya, kenapa kau menangis? Dia merasakan bila dia pakai pakaian begitu, dia merasakan dia berada dalam keadaan yang selamat daripada sesuatu yang mengancam dirinya. Fahamkah? Nah, begitu. Itu orang putih, orang kafir di Perancis, di Jerman, di Itali. Yang di Malaysia mau bogel-bogel saja, tahu tak? Yang di negara bukan Islam. Nah, yang di Malaysia sekarang mau bogel. Macam Mizi tadi, masa jahil itu hari, ada pakai bikini dia. Nah, contohnya begitu. Faham kah? Okey. Allah ya Allah. Itu keperluan bilang tadi ya, keperluan. Yang mana semua ini adalah keperluan untuk melindungi asas kesihatan. Ini terjemahan saja ya. Untuk melindungi membolehkan kita
berdiri ataupun melakukan aktiviti kehidupan. Dan katanya dan kekuatan ai keupayaannya, dan kekuatan ai keupayaan untuk patuh kepada Allah. Nah, keupayaan untuk patuh kepada Allah ai ibadah, beribadah. Nah itu. Jadi makan, minum, pakaian, nah termasuk berkahwin ya. Nah berkahwin itu adalah bahagian-bahagian daripada aktiviti kepatuhan, aktiviti ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas kah? Nah, kalau orang lelaki tidak berkahwin walaupun dia buat ibadah 50% saja apa? Kan? Lagi 50% lara. Merapu. Nah, jika dia berkahwin, nah aku cerita kau bangkil. Jika dia berkahwin, nah 50% ibadah sempurna sudah. 50% dengan perkahwinan, nah lagi bagus. Itu kahwin 1, kalau kahwin 2 lagi bagus, 3 lagi bagus, 4 terbagus. Faham tak bangkit? Nah kalau 4 itu apa ya? 15%. Satu isteri menyumbang 15% bagus untuk agama. Jadi 4 isteri, nah 50%. 50% lagi diri kita. Sebab itu baginda Nabi SAW bersabda, berkahwin menyempurnakan 50% daripada agama. Nah, yang lain pada diri kita sendiri saja. Jadi sebab itu kempen berkahwin ini perlu dimulakan segera. Okey. Agar ia mizi. Agar ia mizi menerima sepenuhnya, menerima ai mendapat sepenuhnya ai sempurna, dengan sempurna. Agar ia menerima sepenuhnya ai dengan sempurna apa yang diberi Allah untuknya, apa yang diberi ai ditetapkan. Apa yang diberi ai ditetapkan. Nah, ini merujuk kepada perkara merujuk kepada hal ada perkara yang telah ditetapkan oleh Allah untuk kita ya. Yang kita tidak tahu sedang Allah Maha tahu. Nah itu. Jadi kalau sudah ditetapkan untuk apa kita berusaha begitu, berusaha begini. Nah, kita mana tahu apa ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Nah, yang ditetapkan itu namanya qada. Tahukah kita qada? Nah, tidak tahu bang. Jadi jangan kita fikir tentang qada itu maksudnya. Ketetapan Allah SWT itu. Yang kau perlu fikir adalah qadar. Nah, apa makna qadar? Belajar semua orang sudah. Qadar makna balina. Bawa pandai sudah, boleh menikah sudah. Hari ini Lina buat kari, kamu orang tahu kah? Dia masak kari malam. Dia sendiri masak apa? Dengan Mimi. Mimi masak sayur. Examnya lulus buat tadi. Ujiannya tadi. Bilangnya sayur kobis. Itu yang oren-oren kuning-kuning itu apa? Itu ubi bilangnya. Jadi itu gagal sikit kan ubi kan? Yang oren itu carrot orang bilang kan? Kan carrot kan? Nah, bilang Mimi ubi. Boleh lulus kah itu? Boleh ya? Boleh apa? Tapi 60% saja, 65% saja. Nah, sama Lina pun sama juga. Itu apa? Sayur. Kentang bilang sayur. Aduh. Okey. Itu perkara harus saja.
Nah, agar menerima, agar ia mizi menerima sepenuhnya ai sempurna ya, menerima dengan sempurna apa yang diberi Allah untuknya, apa yang diberi ai ditetapkan. Nah, ini merujuk kepada ada perkara yang ditetapkan, ada yang ditetapkan oleh Allah SWT kepada kita dengan dengan nilai qada. Nah, itu kita sebutkan tadi. Yang kita tidak tahu. Nah, kalau kita tahu rezekinya besok begini, lusanya begini, akan datangnya begini, nah kita tidak ada ikhtiar lagi. Itu kan? Nah, okey. Dan katanya, dan tidak boleh melampaui itu. Adapun yang telah ditetapkan oleh Allah SWT tidak boleh melampaui. Dalam arti kata yang lain, nah mizi pun tidak akan melampaui. Bahkan siapa-siapa pun tidak akan melampau kah? Tidak akan melampau daripada apa yang ditetapkan oleh Allah SWT. Cari air sikit. Sudah. Sudah boleh pulang pergi minum air dulu ya. Adakah? Sudah. Sudah tak apa, boleh pulang minum air dulu. Pergi. Ada. Ada. Okey. Dan tidak boleh keluar dari kehidupan dunia ini. Ya, satu itu teks dalam konteks yang sama ya. Agar ia menerima sepenuhnya apa yang diberi ai ditetapkan Allah untuknya, dan tidak boleh melampaui itu, artinya tidak akan melampaui ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh melampaui itu ai yang ditetapkan oleh Allah SWT. Kita sebut sudah tadi. Jadi tidak ada orang yang boleh melampaui apa yang telah ditetapkan oleh Allah SWT. Nah, mizi pada awalnya dia fikir mau hidup selama-lamanya kan. Nah, masa jahil dia kan. Nah, setelah dia sedar, dia melakukan kebaikan-kebaikan, meninggalkan yang haram dan sebagainya seperti mana kita sebutkan tadi. Nah, datang kepadanya satu kesedaran bahawa dia akan pulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu kan mizi. Nah, datang kesedaran itu. Walaupun pada hakikatnya sampai sekarang dia tidak sedar diri lagi. Nah, kita contohkan saja. Kan? Nah, datang kesedaran bahawa dia tidak akan melampaui ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini berarti dia dengan penuh sedar tahu bahawa dia akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak boleh keluar dari kehidupan dunia ini. Walaupun begitu, dia tidak boleh keluar dari kehidupan dunia ini. Nah, kalau keluar dari kehidupan dunia itu dimaknakan dengan mati. Nah, dia tidak boleh keluar daripada dunia ini, melainkan mati dulu. Begitu kan? Sebelum pergi mendapatnya dan menyempurnakannya. Nah, dan tidak boleh keluar dari kehidupan dunia ini sebelum pergi mendapatnya, sebelum mizi. Nah, kita bercerita tentang mizi ya. Sebelum mizi mendapatnya apa yang telah ditetapkan, dan menyempurnakannya apa yang telah ditetapkan. Nya itu merujuk kepada apa yang telah ditetapkan. Jadi maksudnya jelas di sana ya. Apa yang telah ditetapkan oleh Allah SWT untuk mizi. Nah, kita bercakap tentang mizi. Kiasannya semua orang. Nah, mizi akan mendapatnya dan mizi akan menyempurnakannya sebelum dia keluar daripada kehidupan dunia ini. Berarti sebelum mati. Nah, itu sebab itu dalam soal rezeki kita selalu bincang. Allah tetap sudah. Ya kan? Nah, Allah menetapkan rezekinya. Kita ada kalanya makan ayam, ada kalanya makan daging, yang begitu kan. Nah, telah ditetapkan. Jadi Allah Ta'ala menetapkan rezeki kamu orang di RTMS makan sayur dengan bilis saja sepanjang tinggal di sana misalnya kan. Nah, jadi kamu orang makan sayur dengan bilis saja. Nah, begitu kan. Nah, kemudian Allah menetapkan rezeki kita makan itu, makan ini, makan itu, makan ini. Kan? Makan pisang. Padahal kita mana ada tanam pisang? Ada tanam pisang enggak kita? Tiada apa? Jadi pisang datang dari orang lain.
dan kita makan saja, begitu kan? Nah, berarti itu rezeki kita. Jadi Allah menetapkan rezeki kita makan pisang, padahal kita tidak tanam pisang. Allah menetapkan rezeki kita makan tembikai, padahal kita tidak pernah tanam tembikai. Betul kan? Nah, jadi yang kita makan itu apa? Nah, itu rezeki. Paham kah? Jelas kah? Begitu. Nah, jadi rezeki itu akan sampai kepada kita. Bahkan bukan rezeki saja, ketetapan apapun akan sampai kepada kita, akan berlaku kepada kita. Sehingga ketetapan-ketetapan yang sampai dan berlaku kepada kita itu sempurna. Nah, itu. Nah, kemudian mati bagi kita, kembali bagi kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka demikian juga mizi. Nah, Allah Subhanahu wa taala dengan limpah rahman-Nya mengeluarkan mizi daripada haru biru hidup, macam hantu saja. Nah, Allah keluarkan dia kan daripada gelap daripada jahil kepada ilmu, sedar diri dia, meninggalkan yang haram, sampai-sampai kemudiannya makan pun makan yang halal saja, yang haram tinggal sudah. Minum pun minum yang halal saja, yang haram dia tinggal sudah. Berpakaian pun dia pakai pakaian yang halal saja, yang haram dia tidak lagi, Pak. Kan? Dia berkahwin, Pak. Gatal saja menikah dia. Nah, begitu. Kan? Gatal pun dengan istrinya saja, Pak. Dia tidak bergatal lagi dengan anak Pak Meon kah, anak Pak Dolah kah, anak siapa-siapa kah. Nah, tidak lagi Pak dia. Bahkan dia sentiasa rasa takut saja. Begitu, takut berdosa. Misalnya. Okey. Nah, sekarang dia fikir lagi, Pak. Baru dia sedar bahawa dia tidak dapat hidup selamanya. Dia akan mati, dia akan pulang kepada Allah SWT. Nah, dalam kesedaran itu. Nah, Mizi, walaupun kau ada kesedaran itu, nah, Allah memberitahu, Nabi memberitahu, para ulama kita memberitahu, kau tidak boleh keluar daripada kehidupan, melainkan kau perlu mati. Nah, begitu kan? Dan sebelum kau mati, kau akan menyempurnakan, kau akan dapat apa yang telah ditetapkan oleh Allah kepadamu, dan kau akan sempurnakan apa yang telah ditetapkan oleh Allah kepadamu. Nah, begitu. Faham kah? Nah, sama saja pada siapapun. Okey. Ia pun berjalanlah dalam hal-hal yang halal dalam semua keadaan hidup. Nah, ia ai mizi. Ia ai mizi. Mizi pun berjalanlah. Nah, berjalanlah artinya hidup. Itu kan? Bukan mati. Berjalanlah ai hidup. Dalam hal-hal yang halal. Nah, mizi dalam lingkungan hidup, dalam lingkungan halal, yang halal saja. Nah, maksudnya begitu, kan? Tidak lagi dalam lingkungan yang haram. Tahukah mizi lingkungan yang haram? Tangan buat haram saja, mata pun buat haram saja, telinga pun buat haram saja, kan? Nah, itu bah, itu lingkungan yang haram. Kaki pun buat yang haram saja, kan? Bebet pun buat yang haram saja. Allah, ya Allah. Kan? Kepala pun buat yang haram, semua haram saja. Nah, itu. Itu dulu kan, mizi masa jahil gitu kan. Nah, sekarang tidak lagi, Pak. Ia ai mizi pun berjalanlah ai hidup dalam hal-hal yang halal. Nah, sekarang semua halal saja. Mata pun melihat yang halal, yang haram pejam dia. Telinga pun mendengar yang halal, yang haram tutup dia telinganya. Kaki pun berjalan yang halal saja, yang haram tiada lagi. Tangan pun tidak merayap-rayap lagi membuat yang haram. Itu kan? Semua yang halal saja. Nah, sekiranya berdepan yang haram, maka dia sembunyikan tangannya. Dia bilang, inni akhafullaha rabbal alamin, bilangnya. Sesungguhnya aku takut kepada Allah, Tuhan semesta alam. Masya Allah. Nah, begitu, Pak. Dalam semua keadaan, katanya. Dalam semua keadaan hidup ini. Nah, semua keadaan hidup berarti semua aktiviti. Kan? Semua keadaan hidup ini, semua aktiviti. Nah, semua aktivitinya dalam lingkungan halal. Nah, oleh bilang tadi, berjual beli yang halal, menikah yang halal, kan? Makan yang halal, minum yang halal, tidur yang halal, bergaul yang halal, semuanya yang halal belaka. Nah, begitu. Sehingga, nah, mau jadi wali sudah ni mizi.
Sehingga sampai ke peringkat kewalian. Masya Allah. Sehingga sampai ke peringkat kewalian. Kewalian istilahnya yakni wilayah. Belum jadi wali. Cuma dia sampai ke peringkat wilayah. Faham tak? Nah, kau sampai di pondok, kau belum mengaji. Itu kan? Kau sampai saja di pondok, kau belum mengaji. Nah, kau duduk di sini mengaji. Mengaji saja di pondok, belum jadi tok guru. Nah, begitu kan? Nah, memperjelaskan makna wilayah itu. Nah, sampai-sampai aku sampai di pondok sudah. Aku sekarang tok guru di pondok. Boleh kan, Mizi? Faham tak? Faham tak? Begitu, Pak. Kan? Kalau sampai di pondok saja tok guru, nah banyak bah pondok durian, pondok judi, macam-macam pondok ada. Jelas kah? Nah, begitu. Faham tak? Jadi wilayah adalah pondok. Mizi sampai ke pondok. Nah, sama saja. Kita bilang wilayah di sini maksudnya wilayah orang-orang yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu wilayah. Kita belajar dalam konteks dasarnya. Ada dua hal. Ya, satu, dua di sini ilmu dan di sini sedar diri ya. Nah, ini satu sedar diri. Nah, ini satu keadaan. Nah, ketiga, keempat. Nah, ini keadaan ini Allah terima diri. Nah, para ulama mengatakan posisi ini sampai yang di atas ini sempurna sudah ya. Sampai yang di atas yang keempat ini posisi sempurna. Okey? Nah, di sini bermulanya wilayah. Bermulanya istilah itu, wilayah. Nah, wilayah itu apa? Wilayah itu adalah lingkungan. Wilayah itu maksudnya lingkungan. Wilayah itu maksudnya apa dipanggil? Territory. Territory. Betul kan? Orang putih bilang territory. Betul kah? Spellingnya? T-E-R-I. T-E-R-I. Betul lah tak betul? Tak tahulah. Cek Ustaz mana ni? Cek Ustaz. Betul ya? Territory. Liputan. Liputan. Jadi liputan artinya kawasan ya. Liputan merujuk kepada kawasan yang diliputi. Itu kan? Jadi wilayah itu maknanya liputan macam ni ya. Kita berada di sini, mungkin kita berada di sini, mungkin kita berada di sini, mungkin kita berada di sini, mungkin. Tapi kita sudah berada di wilayah. Wilayah orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Wilayah berada sudah. Nah, kita tak sampai sempurna lagi. Kita contohkan pondok tadi. Mizi baru masuk ini pondok, ini kawasan pondok. Mizi baru berada di sini. Kan? Contohnya. Jadi dia berada di sini baru masuk saja di sini baru dia masuk. Tiba-tiba dia bilang dia guru. Bolehkah? Faham tak? Macam tu. Penjelasan itu boleh memahamkan kita. Jadi maksud di atas jelas. Jadi katanya, ia pun berjalanlah dalam hal-hal yang halal dalam semua keadaan hidup ini sehingga sampai ke peringkat kewalian, yakni wilayah. Nah itu. Jadi dia berada di mungkin ya. Kalau kita maknakan ini wilayah, ini adalah wilayah yang kita sebutkan tadi ya, wilayatun yang kita sebutkan tadi. Nah, luar daripada wilayah di sini atau di mana-mana. Nah, ini keadaan-keadaan bukan wilayah. Nah, berarti keadaan-keadaan yang bahaya. Jelas kan? Wilayah ini berarti keadaan yang selamat. Satu kawasan, satu liputan yang sangat selamat. Berbanding dengan di sini atau yang kita pangkah-pangkah ini. Nah, di sini Mizi berada di KK. Di sini dia berada di apa ni? Kau punya tempat tu apa? Keningau. Nah, di sini Mizi berada di rumah, bukan di rumah, di mana? Di Ranau. Nah,
Di sini Mizi berada di Kedah, katakan. Kedah saja, disimat-simat. Nah, semua ini tidak selamat kan? Dia berada di KK pun dia dalam keadaan tidak selamat sebenarnya. Itu Mizi. Nah, kiasan kepada semua orang. Kan? Kita berada di dalam keadaan yang tidak selamat. Tidak selamat artinya apa? Artinya bahaya, begitu kan? Nah, kita di KK dalam keadaan bahaya, kita di Keringau dalam keadaan bahaya, kita di Ranau dalam keadaan bahaya, kita di Kedah dalam keadaan bahaya. Yang tidak bahayanya kita di mana? Nah, di pondok, bahasa kiasan ya. Kita kiaskan saja itu. Jelas kah? Faham kah? Nah, begitu. Itu Mizi. Nah, kalau bangkil pun sama saja apa? Kau berada di Pekan Bukit Selambau, kau tidak selamat. Kau berada di Sungai Petani, kau naik Grab di Sungai Petani cari kerja, kau tidak selamat. Kau berada di Kuala Ketil, kau tidak selamat. Kau berada di rumah kau Sepitang pun kau tidak selamat. Kenapa? Karena kau tidak masuk di dalam wilayah. Begitu kan? Nah, wilayah itu terkait dengan Allah terima diri kita. Selama mana kita tidak berada di posisi Allah terima diri kita, nah berarti kita berada dalam keadaan yang berbahaya. Jelaskah? Faham ke jelas? Jadi Allah terima diri kita antara lain adalah dengan ilmu. Dengan? Jadi sebab itu Mizi keluar daripada jahil tadi. Nah, kalau dia keluar daripada jahil, jadi dia berjalan dalam hidup ini. Kehidupan itu kan berjalan terus. Nah, akhirnya dia sampai kepada wilayah. Gitu kan? Kalau ya Walid mana tahu bahkan kita masing-masing kan nanti sila pulang dengan dirinya sendiri di tempat dia. Nah, wilayah yang selamat kau di mana? Gitu kan? Nah, ada sisi-sisi pandang lain mengatakan seorang perempuan, seorang wanita, wilayah yang selamat adalah bersama suaminya. Boleh. Di sini maksud kita adalah wilayah-wilayah yang menyelamatkan. Bukan maksud kita dalam konteks ni. Maksud kita dalam konteks ni. Apabila kita berada di posisi Allah terima diri, Allah dah terima diri kita, berarti kita selamatlah. Kan? Yang tak selamatnya posisi-posisi ini. Posisi Allah Ta'ala tak terima diri kita lagi dan sebagainya. Kan? Jadi di sini ada banyak bahaya dia. Kita nak beritahu yang itu. Dan Mizi, dia dah keluar daripada bahaya tu. Salah satu bahaya adalah jahil. Mizi keluar dah sebab dia dapat ilmu dah. Kan? Kemudian bahaya lagi satu adalah tak sedar diri. Mizi keluar dah daripada tak sedar diri, dia sedar diri dah. Kan? Nah, apabila dia sedar diri dah, dia mula masuk kepada wilayah Allah terima diri. Nah, inilah contohnya. Faham tak kan? Bila Allah terima diri kita, berarti kita selamatlah. Kita berada di keadaan-keadaan yang selamat. Maksudnya, apabila Allah terima diri kita, kita pula berada bersama Allah. Itu kita dah sebut tadi tu. Mizi sedang berjalan untuk menuju Allah Subhanahu Wa Taala dengan penuh kesedaran. Nah, di sanalah selamat. Bukan isu pondok, isu ni contoh ni andaian untuk kita buat cerita, untuk kita faham. Boleh kalian Okey. Tak pergi Pidus kata kena duduk pondok balik Sungai Petani jam. Aku nak buat tahun mana pondok ni. Kan? Contohnya lagu itulah. Duduklah tak mana pun, asal saja Allah terima diri kita, selamatlah. Kan? Duduklah KK ke, Sungai Petani ke, Sarawak ke, Australia ke, Amerika ke, mana-mana pun, asal saja kita berada di wilayah Allah terima diri kita, kita selamat. Ini kita macam Mizi kan, dia pergi duduk KK, dia pergi jadi mafia pula, penyamun pula. Nak selamat mana? Contohnya begitu. Kalau dia balik KK, dia pergi cari masjid, selamatlah. Selamat kan? Nah, itu maksudnya. Okey. Dan katanya, dan masuklah ia ai Mizi. Nah, Mizi berada di wilayah selamat sudah, masya-Allah. Dan masuklah ia Mizi dalam golongan orang-orang yang membenarkan hakikat. Nah, sampai lagi satu peringkat. Kan? Masuklah ia dalam golongan orang-orang yang membenarkan hakikat. Nah, apa maksud orang yang membenarkan hakikat? Nah, maksudnya orang ma'rifah.
Orang ma'rifah saja yang membenarkan hakikat. Orang yang tidak ma'rifah tidak akan membenarkan hakikat. Itu kan? Nah, hakikat itu apa? Nah, kita belajar sudah apa? Syariat, tarikat, hakikat, ma'rifat. Nah, hakikat ialah bagaimana rohaniah baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu antaranya. Itu kan? Nah, orang-orang ma'rifah dia faham. Begitu kan? Dia faham bagaimana rohaniahnya baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Hakikat Muhammadiyah. Nah, itu. Kenapa hakikat Muhammadiyah? Nah, artinya kita seperti mana hakikatnya baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, rasa dan perasaannya, itu kan, rohaniahnya itu. Maka rohaniahnya baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam konteks yang mudah faham sangat berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan rohaniah kita sekarang dengan Allah ada masa tertentu saja. Kan? Masa salat saja mungkin. Masa lain tidak ada lagi hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah ya Allah. Nah, itu hakikat ya. Dan masuklah ia mizi dalam golongan orang-orang yang membenarkan hakikat. Nah, berarti mizi mencapai hakikat sudah. Bermula daripada faham, sampai hakikat sudah. Berarti ma'rifat dia. Kan? Daripada ma'rifat itulah yang akan menjadikan dia mahabbah. Nah, ma'rifah. Daripada ma'rifah, musyahadah dia. Daripada musyahadah, mukasyafah dia. Nah, terakhir, mahabbah dia. Nah, begitu kan? Dan orang-orang pilihan Allah. Nah, apabila dia mencapai hakikat dengan sebab ma'rifahnya, dia akan menjadi orang-orang pilihan Allah. Nah, jadi orang pilihan Allah. Pilihan itu istilah saja ya. Yang kita belajar sudah. Itu dipanggil apa? Proses. Nah, berarti Allah memilih sesiapa yang dia kehendaki ya. Adapun khitabnya adalah sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan mizi ya, menjadi orang-orang pilihan Allah. Kan? Berarti daripada Allah terima dirinya, dia sampai sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu, Dan orang-orang pilihan Allah yang inginkan katanya, yang inginkan berdamping dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang inginkan, sudah tentu mizi dengan kesadaran, dengan sedar dirinya, dia ingin berdamping dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, perkataan syubahanya adalah berdamping. Nah, apa maksud berdamping? Jadi guna saja yang kita lazim guna ya, hampir. Itu lazim kita guna. Damping-damping ini macam mizi mau berdamping dengan sila, contohnya. Ya kan? Kau ni baru sekejap saja jadi wali, dia sombong sudah. Jangan Sebab apa? Sebab sila lebih dahulu menjadi wali darimu bah. Sila itu wali senior. Kau tu junior saja. Tahukah? Kau jangan buat geli-geli begitu bah. Kau ni. Okey. Dan orang pilihan Allah yang inginkan berdamping. Nah, apa gantian istilahnya? Hampir. Adapun perkataan hampir kita tafsirkan dengan apa? Nah, Allah terima diri dan sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, mizi punya keinginan itu. Kan? Dan dia berusaha untuk itu. Berbanding dengan sebelum dia sedar diri, bah. Jahil saja. Jahat saja. Nah, kalau mizi itu mizi di sebelah mana? Keningau. Nah, sebelah Pitang pun ada seorang juga, bah. Kan? Jahat saja, bah. Jahil saja. Nah, tiba-tiba Allah yang Maha Rahman itu pilih dia. Kan? Allah yang Maha Rahman itu menghantar seorang penasihat bah kepada dia. Dalam masa yang sama, rohaniahnya juga menasihatkan dia. Nah, dia mengikut penasihat itu, nah akhirnya dia jadi bagus, jadi baik, dapat ilmu dan sebagainya. Dan orang itu adalah bangkil. Nah, ya kan? Nah, sekarang bangkil pun dia pun melalui perjalanan yang sama. Masuk wilayah sudah, jadi wali sudah dia. Nah, tapi belum sempurna bangkil ya. Belum sempurna nih. Ini belum sempurna nih, kau baca dulu.
Jadi katanya, oleh baca ya, dan masuklah ia dalam golongan orang yang membenarkan hakikat. Nah berarti dia mula dengan ma'rifah di sana, begitu kan? Okey, belum sampai mahabbah lagi. Dan orang-orang pilihan Allah. Apa maksud orang-orang pilihan Allah? Antara makna awalnya adalah Allah terima diri, itu kan? Nah Allah terima dirinya, Allah terima diri belum sempurna kita. Nah bangkil kau berada di posisi ini, Allah terima diri belum sempurna lagi. Faham tak? Nah kau perlu banyak istighfar bangkil, itu kan? Perlu banyak salawat, perlu banyak menyatakan tidak syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah begitu. Untuk apa? Jika kau ingin berdamping dengan Allah Subhanahu wa taala. Berdamping hampir, itu kan? Nah hampir itu bermula dengan Allah terima diri kita dan kemudian sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu juga Mizi, begitu juga Anjung, begitu juga semua orang. Sama saja. Jelaskah? Okey. Boleh berhenti cepatlah, sakit gusi. Mula rasa sakit ni. Mau tumbuh gigi baru. Okey. Kemudian katanya, kemudian ia Mizi. Nah, Mizi kan bangkil di sini. Mizi lah. Kemudian ia Mizi pun berjalan dalam perintah Allah sahaja. Nah, di posisi ini, di keadaan ini, Mizi berjalan dalam perintah Allah sahaja. Berjalan ai hidup. Berjalan dhabitnya ai hidup. Nah, Mizi hidup dalam perintah Allah Subhanahu wa taala saja. Kemana saja dia berkopiah berserban. Kemana saja dia berpakaian yang halal. Tidak yang haram. Dia tidak pakai lagi pakaian yang seluar haram jadah itu. Dengan dia tidak pakai lagi. Dia buangnya sudah. Berarti pakaiannya yang halal saja. Kan? Makannya yang halal saja, minumnya yang halal saja, pergaulannya yang halal saja, semuanya dalam keadaan mengikut perintah Allah SWT. Nah, mengikut perintah syariat. Wabid di sana. Kemudian ia pun berjalan hidup dalam perintah syariat Allah sahaja. Nah, perintah syariat. Nah, syariat itu artinya iman, Islam, ihsan. Jadi dia hidup dalam keadaan beriman, dia hidup dalam keadaan berislam, hidup dalam keadaan berihsan. Nah, itu maksudnya. Dia tidak jadi lagi tidak lagi jadi orang putih, Pak. Tidak lagi jadi Mak Saleh. Kan? Jadi apa? Mak Soleh. Okey. Dan dia Mizi. Dan dia Mizi pun mendengar kata-kata Allah, mendengar kata-kata Allah dalam dirinya. Dia mendengar kata-kata Allah dalam dirinya. Nah, ini terkait dengan komunikasi Allah dengan kita yang istilahnya ilham. Kita belajar sudah ya, syarahan yang keberapa? 8 kah? Komunikasi ilham itu. Kemudian kita belajar lagi dalam syarahan yang ke-20 lebih itu hari. Komunikasi ilham, yaitu cara Allah berkomunikasi dengan hamba-hambanya. Ya kan? Nah, Allah berkomunikasi dengan semua hambanya. Hanya saja rohaniah kita hidup segar bugar, yang boleh memahami komunikasi itu, atau rohaniah kita sakit dan mati yang gagal memahami komunikasi itu. Nah, kita belajar sudah itu kan. Nah, jika rohaniah kita hidup segar, sihat, sejahtera, nah, rohaniah kita akan memahami komunikasi antara Allah Subhanahu wa taala dengan kita. Hal ini tidak terbantah kerana Al-Quran menyebutnya. Kan? Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nah, kami sentiasa berkomunikasi dengan hamba kami melalui ilham itu. Mana yang baik, mana yang buruk. Betul kan? Nah, Allah menyatakan itu. Hanya saja akal kita ini, rohaniah kita ini sakit, parah, ataupun rohaniah kita ini mati, menyebabkan kita gagal memahami komunikasi Allah Subhanahu wa taala dengan kita. Nah, itu. Jelaskah? Jelaskah? Kau ni melamun saja sila.
Betul kan? Kejap ini kau melamun kan? Betul atau salah Walid? Walid betul atau salah? No. Okey. Jadi katanya, dan dia pun, dia Aimizi pun, dia Aisyila pun mendengar kata-kata Allah dalam dirinya. Nah, dhabit kata-kata Allah dalam dirinya itu komunikasi ilham